Halo guys, ya selamat berjumpa lagi di channel aku Huru-Hara Will Vlog. Hari ini teman-teman ya, aku tuh weekendnya pengen berkemah atau camping ya teman-teman ya. Itu nama tempatnya adalah Sungai Air Mata Pengantin. Nah, untuk mencapai ke sana tuh teman-teman, aku tuh harus melewati dulu hutan-hutan belukar seperti ini. Nanti baru aku bakalan tiba di sana di tempat Sungai Air Mata Pengantin. Kenapa aku memilih tempat di situ? Katanya konon di situ memang benar-benar sangat sangat mistis teman-teman ya. Cuma aku nggak percaya sih, karena cuma mitos doang ya teman-teman ya. Nah, jadi pokoknya teman-teman ikutin aja aku. Ini perjalanan bakalan jauh banget ya teman-teman ya. Jadi aku udah siapin bekal aku semua teman-teman ya. Aku udah bawa ayam dan segala macam. Nanti aku bakalan bakar-bakar di sini, istirahat berkemah di sini sebentar. Nanti baru aku bakalan istirahat lama di pinggir sungai gitu teman-teman ya. Oke, ikutin aku terus teman-teman. Jangan lupa seperti biasa kalau suka dengan video ini, tekan aja tombol like. Nggak suka tekan aja dislike. Come on. Oke guys, ini sepertinya nggak lama lagi kita bakalan sampai ya di tempat yang namanya Sungai Air Mata Terjun Pengantin dulu ya. Jadi tapi sebelum itu kita istirahat dulu teman-teman ya. Kita bakalan pasang tenda dulu, istirahat dulu, makan dulu, dan tidur siang. Oke, ikutin terus. Oke teman-teman, ini sepertinya udah mau nyampe ya teman-teman ya. Nanti aku bakalan istirahat dulu sejenak nanti ya teman-teman, untuk makan karena lapar teman-teman ya. Pokoknya kurang lebih itu mungkin 20 menit lagi aku udah sampai teman-teman ya. Pokoknya dia tuh di balik sana ya teman-teman ya, di balik hutan sebelah sana. Pokoknya jauh banget teman-teman. Pokoknya ikutin terus aku bakalan istirahat sebentar, mau istirahat siang. Aku bakalan makan dulu teman-teman. Oke, let's go. Ikutin aku pasang tenda. Oke teman-teman ya, ini aku istirahat dulu ya teman-teman ya, karena tadi udah capek ya. Aku tadi udah masak juga, udah makan juga ya teman-teman, tapi nggak kusut ya. Makannya nggak kusut, ini cuaca kayaknya mendung banget ya. Tapi bentar lagi juga bakalan terang lagi kok, karena ini di dalam hutan yang memang seperti ini. Tadi aku habis makannya nggak kusut prosesnya, ya udahlah biarin aja. Terus aku pengen tidur sebentar. Coba teman-teman lihat ya, ini ada tendanya di sini. Mungkin perjalanan aku itu kurang lebih 20 menit lagi lah ya, kalau nggak 15 menit. Sekarang aku istirahat dulu teman-teman. Aduh, capek. Oke teman-teman ya, ini udah terlihat jelas ya, di sini udah tampak kali sungainya teman-teman. Ini yang dinamakan Sungai Air Mata Pengantin. Ya, aku bakalan nginap di sini, bakalan berkemah di sini teman-teman. Seperti apa? Ayo coba ikutin aku terus. Ini kita udah mau nyampe teman-teman. Kayaknya memang benar ada nuansa-nuansa kayak merinding gitu ya teman-teman ya. Merinding ya pas mau sampai ke sini tadi tuh aku udah ngerasakan ada
suasana hawa yang nggak enak banget teman-teman. Jadi akhirnya aku juga udah sampai di sini teman-teman. Ini pemandangannya memang keren banget, memang best banget teman-teman ya. Pemandangannya ini tuh aku suka banget. Coba lihat ya teman-teman, luas banget teman-teman ya. Cuman memang rada-rada ngeri gitu teman-teman ya. Pokoknya bulu kuduk aku dari tadi itu merinding terus teman-teman, nggak tahu kenapa. Yang penting aku tetap harus kuat, tetap harus bertahan. Aku hari ini bakalan kemah di sini. Siap teman-teman? Seperti biasa, kalau suka dengan video ini jangan lupa tekan like, kalau nggak suka tekan aja dislike. Teman, sekarang aku ingin pasang tenda dulu. Oke guys, ini tendanya aku udah siap ya. Aku pengen istirahat dulu sejenak di sini. Aku tidur dulu ya. Sebentar lagi bakalan sore, bakalan petang. Aku bakar ayamnya nanti untuk makan-makannya ya teman-teman ya. Untuk makan malamnya aku nggak di sini. Nanti aku bakar ayamnya itu di hutan. Nah sekarang aku pengen istirahat sebentar teman-teman. Aku pengen tidur dulu sejenak karena capek perjalanan jauh ya teman-teman. Ya seperti inilah teman-teman ya. Ini sungai air mata pengantin ya. Aku tidur dulu sejenak. Ayo ikutin teman-teman. Oke. Sekarang tendanya udah tutup dulu juga, di sini juga tutup. Pengen tidur dulu.